Mu December ku DPP kunachitika convention ya MCP. President Chakwera anapereka ndrama kwa Nankhumwa ndi Grazeda ndikuwauza kuti apangise iligo convention pa 6 December. Mapeto ake akuluakulu anakwiya mpaka kuchosa mchipani akazitape onse. Poyambirira pa nkhani imeneyi zimaoneka ngati DPP inalakwitsa pochosa anthu amenewa. Mwachitsanzo, Nankhumwa atamuchotsa, MCP inatulutsa chikalata ndikumanena kuti DPP is not democratic pomuchosa mkulu ameneyi. Koma lero maumboni ayamba kuoneka kunena kuti ambiri mwa anthu ochotsedwawo anali maagenti a Malawi Congress Party. Kondwani Nankhumwa ndi leader of opposition lero chifukwa cha sapoti ya President Chakwera. Tinamva mabishop a mpingo wa Katolika kudzera mu pastoreta imene atulutsa anafotokoza kunena kuti pali majaji ena aku Bagamoyo amene akuchita chinyengo. Ena mwa majaji amene amanenedwa ndi amene akuyendesa mlandu umenewu wa leader of opposition. Zinayambira pakanthawi akuti akulephera kuchosa injunction. Injunction yapangidwa delay kwa zaka ziwiri. Mwachidule Lazarus Chakwera waba komanso kuononga dziko. Ichi chifukwa chake akukakamira Nankhumwa ngati chikwangwani chimene akufuna kuti asamatsutsidwe. Ndikunena pano miyezi iwiri yatha chichitikire NGC meeting ya Chakwera ku DPP. 95% ya anthu amene anali kumeneko anali MCP. Pali Uladi Musa, George Nyongo, Ganda Chiume, Esther Majaza, Joyce Chisulo, Kenny Sonda, Grazeda Jeffrey, Mike Mbanga komanso Nicholas Tausi. Anthu onsewa anali patsogolo kulimbana ndi utsogoleri wa DPP. Amachita zimenezi ngati mkamwini otopa ndi banja amene akusakasaka mchokero. Akuluakulu amene ankadziwa ni ndani kuti Adausi angayime pa wailesi ndi kumanyoza IPM. Zonse zija zimachitika ngati njira imodzi ya mchokero. Lero alowera ku MCP. Mbuyomu atachosedwa mchipani, MCP inatulutsa chikalata nkumanena kuti DPP is not democratic. Mbali nayi komanso pansi pa mtima ankadziwa kunena kuti masiposa analiwo kufuna kusokoneza opposition. Pamene ndikunena pano mwini galu amene agendedwa ndi chimwala ku DPP wadziwika. Akakhala Nankhumwa anapita kale ku MCP. Chimene chasala ndi kulengeza. Anthu amenewa akamajoyina akumapasidwa zimamiliyoni za ndalama. Chikhalirecho m'dziko muno muli mavuto adzaoneni. President akumatiuza misonkhano kuti tipirire. Mbali nayi akutenga ndalama ndi kumampasa Kenny Sonda pamodzi ndi mahuli anzake amundali akuti aziseweretsa. Amalawi akukana politics of appeasement. Chimene akufuna ndi ndale zachitukuko. Tikapita ku Ukraine, asilikali sakukondwa ndi kuchosedwa kwa mkulu wa nkhondo General Valeri Zaluzinye. Ambiri akufuna mkulu ameneyu ambwezese pa ntchito. Zelensky atazindikira zimenezi wapanga plani yofuna kumunyosa Zaluzinye ku Ukraine. Ndikunena pano wamusankha kukhala ambassador watsopano wa dziko la Britain. Cholinga chake akufuna general ameneyu azikakhala kunja poopa kuti tsiku lina akhoza kutsogolera chiwembu chofuna kulanda boma. Tinene zona pano kuti ku Ukraine zinthu sizikuyenda. Russia ndi imene ikuchita bwino. Ngakhale internal fighting ikupitirira mboma limeneli. Zaluzinye anamuchosa ngati mkulu wa nkhondo. Panopa zikuvekanso kuti Minister of Foreign Affairs Dmitry Kuleba afuna muchotsa. Masiku apitawa spokesperson wa ku ministry imeneyi Oleg Nikolenko wapanga resign. Zonsezi zikungoonetsa kunena kuti
china chake sichikuyenda bwino mdziko limeneli. Pamene amayankhula mpaliyamenti masiku apitawa, Joe Biden anatsindika mfundo yopitiriza kuthandiza Ukraine ndi zida za nkhondo. Russia ikhoza kuwina ngati America simuthandiza Zelensky. Anayankhula motero president wa America. Nakonso ku Israeli, Prime Minister Benjamin Netanyahu wakuyisa dziko lapansi. Iyeyu akulesa mabungwe otumiza thandizo la zakudya ku dera la Gaza. Taona masiku apitawa anthu oposa 100 aphedwa pamene afuna kulandira chakudya kumpoto kwa Gaza. Asilikali a Israeli anaombera mwadala 100 anaphedwa, komanso ena oposa 700 anavulala. Maiko ambiri kuphatikiza France, India, Saudi Arabia komanso China adzudzula Israeli kuombera anthu osalakwa. Pamene amayankhula mpaliyamenti, President Joe Biden walamula asilikali ku America kuti apite ku Gaza within 2 weeks. Ulendo umenewu sudakamenya nkhondo, koma afuna kukonza malo a temporary ofikira zakudya kuti anthu aku Gaza athandizike. Dziwani kuti America sikukondwa ndi zimene Netanyahu akupanga ku Gaza polesa mabungwe otumiza chithandizo. Ichitu ndi chifukwa chake Joe Biden waganiza zoti alowererepo zinthu zisanafike povuta. Pamene amayankhula ku parliament, Biden wauza anthu aku Israeli kunena kuti the only solution to end the conflict is two states. Pachichewa chomveka bwino, iye wanena kuti mkangano umenewu kuti utheretu, Mapalestina akuyenera kukhala ndi dziko lawo monga mmene akuchitira Ayuda. Timanena mobwerezabwereza kunena kuti 1948 pamene amakhazikitsa dziko lotchedwa Israeli kunali maiko awiri, lina dziko la Mapalestina, lina linali dziko la Ayuda. Koma chifukwa cha nkhondo, Israeli yayanda malo ambiri ndi kupangisa kuti kumene kuja kukhale dziko limodzi. Masiku apitawa pamene Joe Biden amayankhula mpaliyamenti, ananena kuti njira yachidule yothetsera mavutowa, Mapalestina akuyenera kukhala dziko lawo, komanso Israeli isiye kulanda malo. Chifukwa china chimene maiko sakusangalala ndi Israeli, Netanyahu akufuna kumanga nyumba 3,500 West Bank. Monga tikudziwa, dera limeneli ine yake ndi Mapalestina, koma Israeli ikufuna kumangako nyumba 3,500 zokhala Ayuda. Maiko ambiri kuphatikiza Qatar, Saudi Arabia, Jordan, Turkey komanso Germany akutsutsana nazo. America nayonso yachenjeza Israeli kunena kuti kumanga nyumba ku West Bank sikuthandiza kuthetsa nkhondo, koma zikuonjezera mavuto ndi kuchepetsa chitetezo cha Ayuda. Mapalestina sagonja, apitiriza kuchita ziwembu ngati njira imodzi yomenyera ufulu wawo. Tinaona ku Mozambique nthawi imene Frelimo imamenyera ufulu kulimbana ndi apwitikizi, amachita ziwembu zosiyanasiyana. Tinaona ku South Africa pamene Nelson Mandela amafuna kumenyera ufulu ma 1960s, anayambisa gulu limene limayimba ndi atsamunda. Ku Zimbabwe, Angola ndi maiko ena ambiri kunali timagulu. Mugabe uja anali mtsogoleri wa Rebel Group imene imalimbana ndi Ian Smith. Chimodzimodzi zimene zikuchitika kumene ku Palestine. Israeli ikalanda malo a Palestina, iwo amakhazikitsa gulu la nkhondo ndi kumalimbana ndi anthu amenewa. America ikunena kuti kumanga nyumba ku West Bank sikuthandiza kuthetsa nkhondo, koma zikuonjezera mavuto ndi kuchepetsa chitetezo cha Israeli. Komabe Benjamin Netanyahu, Prime Minister wa kumeneko, sakumva chilichonse ndipo anenetsa kuti apitiriza project imeneyi. Nyumbazi akufuna kuzimanga ku dera la Keda, Efrat komanso Mare Adumim. Marauno onsewa amapezeka ku Palestina ku dera la West Bank, koma Israeli ikufuna kulanda.